tikulandireni makosana after patatenga nthawi tisanabweretse update ina iliyonse pa zifukwa beyond our control. Kunja koto kwakhala kukuzungulira footage makamaka dzulo limene chakumadzuloku nkuzafikano kucha kwa lero ambiri tinatsatira kuti ku Bingu National Stadium kumeneko kunali game pakati pa Big Bullets komanso Wanderers under banner ya Title Field imeneno ena amazitchula kuti Mayor's Trophy imeneno amapanga sponsor ndi kuti ndi a NBS Bank. Malidzatsi a game imene ambiri tatsala bwino kuti zachitira bwino a timu ya Wanderers pamene agonjetsa Big Bullets 1 kwa chilowere. Nkuteka ena tinachita chidwi ena mwina sitinachita chidwi kumbali ya footage imene inajambulidwa imene ikuzungulira masamba mchezomu yomweno ikuonesa distressing kuphatikiza pamenepo yapangaleze significant concern kumbali ya protocol respect ku public office komanso professional conduct mmene anampangira hando Alex Banda yemweno ndi meya wa mzinda wa Lilongwe ku stadium kumeneko ja. Tateni tionereko footage imene kenako tipite ndi nkhani ndi chonga choti tithe kuyitsata bwinobwino. Ukulu anakakwera pamwamba apa mkutsitse bwanji. Oh, ndi amene amukwasisa chifukwa cha nani? Uniform. Wanafunika uniform. Oh, amene zonse in order. Oh, yes, timalemekeza. Amene akutsitsa ndi chifukwa chani? No, amaziwa kuno ku Lilongwe. Zori ndi meya. Kwambiri sama konda umwe. No sasa amaziwa. Uri sama kuno lemekeza meya. Inoona kakhala jomo kwezali pamwana. Koma ifoyo ndi meya ku Lilongwe. NBS, this is the body from NBS. Yes. Even the baguette, and you are salon. And the women never color, so NBS is for night. No. If you want, I didn't know get it on. And then I'm going to go up. Zilizulika mnoma muri Lilongwe. Then I will just have a stage. I will just have a stage. I don't know without. Chabwino taona komanso tamva amene zinalili kumeneko accident yosakhala bwino olompa ng'ono pomwe makamaka potengeranso ndi posti kapena ofesi imene Alex Banda amapanga represent apapa zangoneseratu kunena zona kuti protocol komanso etiquette iyakanika pamenepa fuwatu a Alex Banda ngati mayor wa host city iyeyu amapanga hodi position yomwe ili ndi significant civil importance mosatengera nature ya event. Office ya mayor imayenera kukhala ndi level ya institution respect kapena kuti ulemu wina wake wapadera ndithudi umene akuperekedwa ku office imene ya mayor manopa zimene zachitika pamenepa ndi zinthu zosiyana kwambiri imene zinthu zimene akukhalira no matter kuti event inali yotani. Tikasata bwinobwino makape amene wa zimene amayankhula akuti fallacy ya dressing code ndimene apangisa kuti apange target Alex Banda zimene zaoneseratu kunena zona kuti magaya amene wanda kuti asankha rigid and so superficial adherence malo mopereka ulemu komanso recognition ya Alex Banda makamaka status yake chifukwa ngati panali specific dressing code yomwe imafunikira kupanga present trophy imeneyo zimene zozo should have been communicated clearly komanso ndakuti ku private ku office ya meya amene wawa komanso munyengo yokwanira bwinobwino amaina ndithu kuwapasa nthawi yokwanira bwinobwino kuwafotokozera zimene kuti zikachitika kumeneko pali dressing code anakauza in advance bwinobwino zimene kukachitika kumeneko osati kusankha public humiliation ngati zimene achita pamenepo pamagazi kuphatikiza pamenepo aggressive public removal zonsezo zosalongosoka zokhazokha apanga zinthu zobowa kwambiri makape amenewa kaya kuzimva chane kaya udolo otani samayenera kupanga hando musi wa ulemu ngati menemo ma high ranking public officials ngati anali intruder kapenanso ngati anali disruptive element pamene papaka yamati chitetezo kumano ndati mwalephera ntchito yanu magazi kumeneko mmene timaziwira professional security team amaphunzitsidwa
in de-escalation kuphatikiza pamenepo discretion mmene angapangire handle munthu in public dignity komanso measure yonena kuti isaononge reputation ya organization apapa ethical komanso professionalism zavuta chifukwa sipanachitike ulemu pamenepa ulemu wasowekera ndithudi makamaka ku public office imeneno Alex Banda amachokera kaya kuti amatsatira zichani popanga zinthu zimenezi komano security measure isakhale tool ya exclusion kapenanso humiliation zachitika pamene pasi magayi amene aphwanya democratic principle omweno imafotokoza kunena zona kuti public officials amakhala entitled ku dignity pomwe akupanga present ntchito zawo andiso tikatsatira bwinobwino zimene wayankhula meya akunena zona kuti anavutika ngakhale kuti alowe pageti kuphatikiza pamenepo ndekuti atalowa mkatimo anakakhala kutali kwambiri anangomutenga ngati munthu wamba munthu oti alibe ntchito ina iliyonse ndeka yamaoneka kudereka m'maso zichani kaya chifukwa palibe amene ankanena zoti samudziwa Alex Banda andiso tikatsatira bwinobwino pa zimene awayankhula magayi achitetezo amene after ndekuti atafunsidwa zimaoneseratu kunena zoti amazindikira kuti uyu ndi Alex Banda meya wa mzinda wa Lilongwe komano asankadala kuchita zinthu ngati zimene zomweno zikusonyeza kuti inali systemic exclusion imene anapanga magayi amenewa komano chodabwitsa ndi chonena kuti akumpanga sadirani munthu yeti event imene inali mu dzina la Mayor's Trophy izizi zikuoneseratu kuti panali breakdown pa mgwirizano wa omwe amakonza mpikisano umenewu omweno ni magayi afamu kuphatikiza pamenepo ndekutino magayizi a NBS nawonso ali ndi vuto pamenepo siokhaonso ndekuti host city ilinso nayo ndi vuto lake andi tikamvetsera bwinobwino Alex Banda zimene anayankhula zonena kuti anakhala jomo kuti anakampangira zimenezi that tells you kuti adawa feels kuti sanapasidwe ulemu which ndi zoona kuti sanapasidwe ulemu nimene zinthu zake zakhalira pamenepo specifically kaya chifukwa cha chigawo chimene amachokera kaya ndekutino mwina political context komano izizi tinaziwa kale kuti azipangisa backlash yomwenso ambiri titha kuchitira mboni kunena zona kuti ambiri akuoneka kuti sanakondwe ndi zimene zachitikazi komanso sizokhazo ayi zapanganso undermine goal ya event imeneyi yomwe amati to foster unity komanso charity and tizinena zoona pa magayizi afamu alephera ntchito yanu kuphatikiza pamenepo magayizi a NBS sitikuyenera kuti tiziyankhulana monyengererana paya ntchito mwakanika ma stakeholders ngati Alex Banda yemwe amayimira hosting city amayenera treatment yabwino and in professional osati ngati imene anapangira panepapa napongolekerera izizi zikumachitika chifukwa akuluakulu afamu anali komweko akuluakulu a NBS analinso komweko apapa magayizi ndekuti adya blanda osati amasewera pa nkhani ya chitetezo zomwe ndi zosiyananso ndi cholinga cha charity komanso support chifukwa event anayisandusa public humiliation malo mosatira ma protocol over basic human and institutional dignity Mayor's Trophy ngati title ndena ukampangaso disrespect meya ameneyo ndekuti zosayenda zokhazokha ndeka ya magayi afamu ndi zimene munapangana kumeneko that's fine komano munayendetse bwino zinthu zanu kumene munachitira tiyamikire unduna wa sports taona kuti alemba chikalata chokhuzana ndi nkhani imene inachitika dzuloyo of course akunena zona kuti afuna meya ameneyi Alex Banda apepesedwe pa zimene anakumana nazo kumeneko treatment imene jayo ndekuti akunena kuti apepesedwe zomwe ndi zoona ndithu sanampase ulemu kuphatikiza pamenepo ndekuti afuna magayi amene achita zimenezo magayi aja security aja alandire discipline kuphatikiza pamenepo ndekuti afuna famu ipereke ripoti ya mmene zinthu zinakhalira tikhala tikuona kuti ripoti la magayizi a famu likhala lotani lokhuzana ndi nkhani imeneja ayi mmenemo ni mmene nkhani zake zikuyendera kutheka mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene tifotokoza zona kuti meya wa mzinda wa Lilongwe Alex Banda anakumana ndi harsh treatment pamene anachosedwa pa mndandanda wa anthu okapanga present trophy pamene kunali charity field ku Bingu National Stadium ngati maganizo amene alipo fotokoza ndi comment section komati mwapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene Fox News 18 chingoti nkhani zambiri zimachitika ndito zitakufikirani mosavuta.